Croeso I Tekkers, raglen pêl-droed gorau Stwnsh. Ia, ma' na ddau dîm arall yn barod I cystadlu mewn 5 gêm I brofi I Tekkers. Pasio, driblo a saethu. Ie, mae pob pwynt yn cyfri oherwydd y tîm sydd gyda nifer mwyaf o bwyntiau ar ddiwedd y raglen sy'n codi tlws Tekkers. Reit, tîm glas, ydych chi'n gystadleuol? Tîm oren, pwy sy'n mynd I ennill? Mae'r gic gynta'n agosau, ond pwy sy'n cystadlu tro yma? Ysgol Bryn y Môr! Sophia, superfan Arsenal ydy'r chwaraewr cynta. Gôl-geidwad y tîm ydy Lawson, efo sgiliau fatha Allison. Nesa, Zach, y sgôr Tekkers mae o di roi i'w hun ydy 9.9 allan o 10. Ac yn ola, yr asgellwr chwim o Abertawe, Gethin. Gwnewch lot o sŵn i'r tîm oren Ysgol Bryn y Môr! Ysgol Aberteifi! Y cawr yng nghanol y cae ydy Bodi efo Tekkers llawn 10 allan o 10. Leeds ydy hoff dîm isa I sgôr Tekkers o 10 hefyd. Hayden sy'n nesa ac mae o'n arwain yr ymosod. A dyma Imogen, meistro midfield y tîm glas. Gwnewch lot fawr o sŵn I Ysgol Aberteifi! Wel, mae'n swnllid iawn yma. Tîm glas Ysgol Aberteifi. Oes gennych chi ddigon o Tekkers? Reit te, maen nhw'n hyderus Ysgol Bryn y Môr. Rydych chi'n mynd I ennill heddi? Wel, cyn I ni ddechrau, mae eisiau'r ddau dîm gael capten does. Lloyd, Heledd neu fi. Dewch I ni weld. Huw Owen! Heledd Anna! Neu Lloyd Lewis? Felly, gawn ni weld pwy yw capten tîm oren Ysgol Bryn y Môr. Aberteifi, Lloyd neu fi fydd eich capten chi. Dewch I ni weld. Reit, Lloyd, sy'n yma ta? Heledd, Lloyd, sgwnnwch chi unrhyw eiriau eich gilydd cyn i'r cystadlu ddechrau? Dim geiria. Dwi'n angen geiria, achos dwi mor hyderus, dwi'n angen dim byd. Lloyd? Newn ni wneud y siarad ni ar y cae. Reit, ta, wel, awn ni ymlaen fe cyn syth at y gêm gynta. Da ni'n dechrau efo'r goli. Pwer a chywirdeb saethu ydy'r sgiliau sy'n angen. A mae yna 5 pwynt am bob gol. Reit, cicia o'r smotyn sy'n wynebyn tîm ni gynta heddiw felly. Dwi'n gobeithio bod nhw'n rhy da am saethu, achos maen nhw angen curo y gôl geidwad o fan hyn. Gôl geidwad mwyaf siaradus Cymru. Gary! Iawn, Gar? Iawn, Gar. A'r unig ffordd mae Gary'n gallu symud ydy efo help y tîm arall tu ôl y gôl yn fan hyn. A mae'r tîm I gyd wedi cymryd rhan yn y gêm yma, felly Hels, sut ydych chi'n teimlo? Be ydy'r tactegau? Dwi'n gwybod ydych chi'n misio rhoi gormod I ffwr achos maen nhw mor gysadleuol Huw, ond be ydy'r ffordd da ni'n mynd I ennill y gêm yma? Pwer a cornel. Hawdd. 3, 2, 1... Cornel! O, amlwg! Tekkers! Dal y symud Gary! O, amlwg Gary! Be mae'r tîm oren di fita brecwast? Maen nhw ar dan! Come on, Gary! Gary! Mae hein yn gwybod sut I saethu. Arbediad wych gan Imogen ac Isa o'r tîm glas. O, mae'r Tekkers
wych! 10 eiliad! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Bryn y Môr yn sgorio o'r gic gynta, a'r gols yn dal i ddod. Mae'r tîm oren wedi gosod y safon. Tîm glas, da chi ofn. Dechrau da iawn i'r cystadlu fan'na efo llwyth o gols. Ond, Lloyd, ydych chi'n mynd yn y well? Ie, o'n nhw yn dda, ond ni bendant yn well. Chi'n barod? Ydyn! 1, 2, 3! Aberteifi'n dechrau'n gry. Watcha dy hun, Gary. Sef! Da iawn, Lawson ag Ethyn. Mae hon am fod yn gêm acros, dwi'n meddwl. Llwyth o gols. Y tîm glas yn ymateb yn dda i'r tîm oren efo ciciau da iawn. Ond yna Gary'n safio efo'i ben, ysgwydd a coesa, a dwylo? Da iawn chdi, Gar. Wel, o hwnna yn gêm a hannar. Ambell un yn taro'r postyn, ambell un dros y bar. Gary'n gyrru un y chops, ond be ydy'r sgôr ar ôl y gêm yna? Da ni'n mynd i ddechrau efo'r tîm oren. Bryn y Môr, be ydi'ch sgôr chi? Lloyd, be di sgôr Aberteifi? Dewch i ni weld. Sgôr Aberteifi, 95 o bwyntiau, ond Bryn y Môr sy'n ar y blaen efo 115. O, dechrau da gan y tîm oren, ond bow be nath nhw'n dda, ti'n meddwl, yn rownd un? Cicio, safio gyda Gary. Fi'n very proud o nhw. Ia, dwi yn hefyd. A Rosie, be sy'n rhaid iddyn nhw'n neud ar gyfer rownd 2, ti'n meddwl, i barhau? Dwi'n meddwl gall nhw'n cicio lot wych, O, ond oedd popeth yn gret. o, pwysa mawr gan y tîm oren. Tîm oren ar ôl 3. 1, 2, 3, tîm oren! Tîm glas, sut ti'n teimlo ar ôl y gêm gyntaf? Dwi'n meddwl bod nhw ardderchog o da. O, nhw yn ardderchog, a ni angen rhywun cryf am y gêm nesaf. Pwy ti'n meddwl? Bodie neu Isa. Chi'n cytuno? Yeah! A dyn ni'n mynd i ennill? Mlaen at yr hannar gynta. Gêm 2, 1, 2, 3 bungee. Gêm i brofi pŵer a chryfder y chwaraewyr, a pha mor gywir ydy'r bas ola. Y sialens ydy sgorio gymaint o gols a phosib. 5 pwynt os dyn nhw'n sgorio yn y gols mowr ma, a 10 pwynt os dyn nhw'n sgorio yn y gols bach, y gols lleia yn y byd yn ôl sôn. Yeah. A mi fydden nhw'n sownd, de, efo'r rhaff bungee. Fel mae Heledd a Lloyd yn mynd i ddangos i ni wan. Go on, Hels. Paid ag adlifin, Lloyd. Da iawn, Hels. Reit, dewch i ni weld pwy sy'n cymryd rhan yn y gêm yma. Yn chwarae i'r tîm oren, Zac. A Bodie sy'n cynrychioli'r tîm glas. Reit, Zac. Sut ti'n teimlo, boi? Great, mae fe ddim yn really cryf, siw. Na, di. Mae wan yn di. Ei, ti am benni dros y bar na, bwy? Bodie, sut ti'n teimlo? Gret, dwi'n credu fynd i ennill hwn. A fi. Dwi'n meddwl, Bodie. Bodie cryfach di, ta Heledd? Fi. Wel. Dy hun. Gawn ni weld ta, mae'r gêm yn dechrau. Mewn 3, 2, 1. Jackpot i Bodie'n syth. Go! O, mae dal yn ôl. Da iawn, Bodie. Go, Bodie!
Gol! 5 pwynt! Oh, yes, own goal! 10 pwynt i Zac. Tiforen! Mae'r capteiniaid yn edrych yn dda i ddal y chwaraewyr yn ôl. Mae Heledd a Lloyd yn cael bach gorfod o hwyl, dwi'n meddwl. A'r bois di blino yn lan. Os na fwy o egni ar ôl yn y tanc. Dim yn gol yna, hangwn i'n yma! Mae Bodi di ffindio rhagor o egni o'r rwla. A Zac hefyd. I'm don't know. Amser glon ar ben! 10! 10! Y nod i Zac a Bodi oedd sgorio gymaint o goliau a phosib, a nath nhw lwyddo gweitha ymdrechion Heledd a Lloyd i'w rhwystro nhw. Be ydy'r sgôr, Zwan? Awn ni at Aberteifi gyntaf. Be ydych sgôr chi ar ôl y gêm yna? Da. Waw, fydd na dipyn o gols, mae rhaid. Reit, Bryn y Môr. Be ydych sgôr newydd chi? Dewch i ni weld. Cant 90 pwynt i Aberteifi, sgôr Bryn y Môr ydy 215. Tîm Bryn y Môr ar y blaen ar hyn o bryd o drwch blewyn. O, mae'na ddigon o amser. A rwan de, tîma, gwch chi ymlacio. Ond y fans a'r capteiniaid, eich bod chi'n gynnas yn barod ar ôl y gêm ddwytha yna. Ond cneswch yn cyrff achos mae'n amser am y quiz rwan. Yn roc a rolio. O'ch blaenau chi, mae gennych chi gerdia melyn a chardia coch. Mae bob ateb ar y cerdyn yn fan hyn yn cyfateb i unau cerdyn melyn neu cerdyn coch. 5 pwynt am bob ateb cywir. Yna mae'r pwysau arno ni fel capteiniaid i ddyblu'r sgôr gan daro'r lliw cywir ar y targed. Ie, bydd angen i Heledd a Lloyd gicio'r bêl yn ofalus iawn tuag at y targed yma yn fan hyn. Os di'r tîm yn atab coch, wel, mae rhaid i'r capteiniaid daro'r bêl ar un o'r cylchoedd coch yma hyn. Os di'r fans yn atab melyn, mae eisiau'r bêl aros ar un o'r cylchoedd melyn. Ond os dyn nhw'n methu cael y bêl ar y lliw cywir, neu methu gyfan gwbl, dim o bwyntiau. Chi'n barod? O, wasad yn barod. Mae'n hi mi wedi bod yn wych hyd yma a dwi ddim eisiau gadael nhw lawr. Fi'n barod, Huw. Nawn ni ddechrau felly efo Aberteifi. Eich cwestiwn gyntaf chi, iawn. Be ydy ystyr y balon d'or? Y bêl aur neu y droed aur? Os ydych chi'n meddwl y bêl aur, cerdyn melyn. Os ydych chi'n meddwl y droed aur, cerdyn coch. Dych chi'n gywir! Reit ta, melyn. Pob lwc. Ti angen o. Waw, Lloyd! Stop! Melyn! Pa safle mae Kepa, Arrizabalaga a Bernd Leno yn chwarae? Gôl geidwad neu asgellwr? Os ydych chi'n meddwl gôl geidwad, cardyn melyn. Os ydych chi'n meddwl asgellwr, cardyn coch. A da chi'n gywir! Da iawn chi! Heledd! O! Just copio fi, efe? Lloyd, Copio fi. os dwi'n gweithio, mae'n gweithio. Mae'n ffain. Reit, Aberteifi, cwestiwn rhif 2. Aderyn a pha anifal arall sy'n ar fathodyn caer dydd? Draig neu neidr? Os ydych chi'n meddwl draig, cerdyn melyn. Os ydych chi'n meddwl neidr, cerdyn coch. Dych chi'n gywir, da iawn chi! Stop! Yeah! Masgot pa dîm ydy Cherry Bear? Southampton neu Bournemouth? Os ydych chi'n meddwl Southampton, cerdyn melyn. Os ydych chi'n meddwl Bournemouth, cerdyn coch.
Yna gymysgedd y fanna. Mae yna lot o gardiau melyn fyny fanna. Da chi'n meddwl Southampton? Da chi'n anghywir! Methodd yr ateb cywir. Reit, pa dîm o'r Eidal sy'n gwisgo kit cartra porffor? Roma neu Fiorentina? Felly cardyn melyn os da chi'n meddwl Roma, cardyn coch os da chi'n meddwl Fiorentina. Da chi gyd yn meddwl mai Fiorentina di'r ateb, ac wrth gwrs, da chi'n gywir! Coch, ia? Coch tro ma, Lloyd. O, na. Gormod o bwar. Abertawe ydy'r clwb hynaf yng Nghymru. Cywir neu anghywir? Os da chi'n meddwl cywir, cerdyn melyn. Os da chi'n meddwl anghywir, cerdyn coch. Ia, da chi'n iawn, mae hwnna'n anghywir. Wrecsam ydy'r clwb hynna yng Nghymru. Na. Ym ha stadiwm, chwaraeodd Cymru I gêm ryngwladol cynta yn 1877. Rodni Parade neu'r cae ras? Os da chi'n meddwl Rodni Parade, cardyn melyn. Os da chi'n meddwl cae ras, cerdyn coch. Ia, oedd hwnna'n gwestiwn hawdd. Da iawn chi, cae ras oedd yr ateb. O! Pawsio nôl. Stop! No! Mae ar y coch! Stadiwm pa glwb sy'n rhannol yn Lloegr ac yn rhannol yng Nghymru? Caer, Chester, neu Wrecsam? Felly, os da chi'n meddwl Caer, cerdyn melyn. Os da chi'n meddwl Wrecsam, cerdyn coch. O, wysiwch mae'na newid! Chi'n hapus efo'r ateb? Da chi'n gywir! Beth yn y byd oedd yna? Aros funud, Lloyd. Y ddau gapten yn ennill pwyntiau gwerthfawr i'r tima ac yn taro'r targed dro ar ôl tro. Wel, oedd na wybodaeth arbennig gan y fans o fanna. A saethu anhygoel gan Lloyd, chwarae teg. Da iawn, Lloyd! Reit, dewch i ni weld be di'r sgôr ar ôl y quiz ta. Bryn y Môr gynta, be di'ch sgôr chi? 235! Reit, dwi'n meddwl bod ti'n mynd I fod yn agos. Be di sgôr newydd? Aberteifi. 225! Mae'r bwlch wedi lleihau, dim ond 10 pwynt sy'n gwahanu Aberteifi a Bryn y Môr. Mlaen i'r ail hanner. Ar gêm, cydbwyso, lle mae angen dwylo cry a chydbwysedd cadarn ar y golis. 5 pwynt am bob arbediad. Reit, mae'n golis dewr ni ar fi'n sefyll ar y platforms yma a trio dal y peli cyflym pwerus fydd yn hedfan tuag atyn nhw. Mae angen neidio o un platform i'r llall a trio dal y peli I gyd. Mae nhw'n cael pwyntiau am ddal y peli, ond os dyn nhw'n gwchwn y peli neu'n disgyn oddi ar y platform, dim pwyntiau. Pwyntiau I fi! Da iawn, Huw. Y ball launcher yn fan hyn sy'n mynd I fod yn saethu'r peli yn gyflym tuag at y chwaraewyr. A mae'r cyflymder yn mynd I fod yn codi wrth i'r gêm fynd yn ei flaen. Dewch i ni weld pwy sy'n cymryd rhan yn y gêm yma. Pwy ydych chi ffansi ar gyfer hon? Lawson. Pam? Oherwydd mae'n chwarae mewn gol tîm. Mae'n arbennig yn gol-geidwad, felly fi'n meddwl fe sy'n angen neud e. Ti'n cytuno, Sac? Dwi'n cytuno. Wyt ti'n hyderus, Lawson? Ie. Dyna ni te, dyn ni barod fynd, mae Lawson a'i ddwylo cadarn yn mynd I fynd I chwarae cydbwysedd. Pwy sy'n dangos? Fi? Hayden? Ie. Ni gyd yn dal. Dwi'n credu Hayden yn gorau. Oce, chi'n cytuno? Ie. Reit te, Hayden ar ôl 3, chi'n barod? 1, 2, 3, Hayden! 1, 2, 3! Hayden Damler! Rhaid i'r chwaraewyr safio'r peli I ennill pwyntiau, ond dydy hi ddim yn job hawdd. Mae'r peli'n symud yn gyflym. Un glas! Ochr yma! Da iawn Hayden, ie!
Twyllio da gan Heledd. Ond Hayden yn gwneud yn siŵr o hwnna. Mae'r cyflymder yn cynyddu! Down! Oh, bron! Yeah, down, Hayden! Oh, mae'n dda na! O, dyna'n ysgol! Tactega budur eto Heledd. Reit, mae'r peiriant yn cyflymder eto. Ond dyna'n anodd. Heledd! Di'r gêm yma ddim yn hawdd, ond mae Hayden yn neud yn wych. Da iawn, boi. 4, 3, 2, 1! Brwydr da iawn rhwng Hayden y goli a Heledd. Dyma'r uchafbwyntiau. Mewn 3, 2, 1! Bron iawn! Hon di! Na ni! O, mae di cnesu, mae o di cnesu. Bron iawn, nôl i fyny, go on! Yeah! Lwcus! Os di bennog, Lawson, da ni'n cyflymu'r peiriant. Yes, Lawson! Amhosib, Lloyd! Arbennig! Lawson! Bron iawn! Reit, da ni'n cyflymu'r peiriant eto. Mae un yn gyflym wan iawn, Lawson! Eiliad ar ôl, boi. Amlwcus. Wych gan Lawson, goli gora Abertawe. Ac mae'n gwneud yn siŵr o hwnna hefyd. 8, 7, A hwnna! 6, 5, 4, 3, 2, 1! Y bêl fel magnet i ddwylo Lawson. A Dave anhygoel i orffan y gem. O na saves arbennig y fanna, ond be mae'r gêm yna wedi gwneud i'r scores cyn i ni fynd ymlaen i'r wal goch. Nawn ni ddechrau efo Aberteifi. Be di'ch sgôr chi, Iwan? 275! Be di sgôr Bryn y Môr? Aberteifi 275, ond Bryn y Môr yn carlamu ar y blaen efo 305. Does na ddim llawer o bwyntiau ynddi. A da ni wedi gweld o'n digwydd yn aml ar Tekkers, do, lle mae'r tîm Seri Holi yn troi bob dim rownd yn y gêm ola. Y wal goch. Yn y rownd ola, penalties y wal goch. Ar nod, taro gymaint o frics o'r wal i ennill pwyntiau. Ond mae gan rhai o'r brics pwyntiau meinws, felly rhaid trio osgoi nhw i osgoi cogi pwyntiau. Dim ond 30 o bwyntiau sy'n gwahanu'r tîmau ar hyn o bryd. A rwan, mae'n amser am gicia o'r smotyn yn erbyn y wal goch. Be sy'n gan gwneud ydy cicio'r brics mae allan o'r wal, a mae yna rifa ar y brics. Ond dydy'r tîmau ddim yn gwybod be di gwerth y rifa. Dewch tu ôl y wal i weld. Mae gennym ni y cam pwynt fan hyn. Y jackpot, mae gennym ni 50 fyma, ond mae isio osgoi y rhifa meinws. Olwch, meinws 5 yn fan hyn, meinws 10 fyma. Dyn nhw ddim isio taro hynna allan o'r wal. Fel dwi'n dweud, fedrith bob dim newid yn y gêm yma. A'r tîm gyntaf i gymryd y wal goch ymlaen ydy y tîm glas. Ydych chi'n teimlo, Lloyd? Unrhyw tactics dyn ni? Just galed. Just bang o fe. Mor galed as yn bosib. Reit te, dyna ni. Ar ôl 3, 1, 2, 3. Pob lwc tîm glas. Tîm glas, help nhw. Gnewch sŵn iddyn nhw. Gnewch sŵn. Cant o bwyntiau Aberteifi. Tekkers. A Lloyd yn ychwanegu mwy yn syth. Maen nhw gwybod! Da iawn, Lloyd. O, dros y bar eto. Rhaid, Lloyd, cadwch y peli ma lawr. A chan pwynt arall. Waw, mae gan rhain sgôr uchel yn barod. Mae rhaid i bresio, mae rhaid i bresio. Agos. Lloyd yn gytro, mae Lloyd yn mynd wan. O, na. Lloyd yn colli pwyntiau fan. Go! Amser y bryn!
Y dechrau gorau posib i Aberteifi yn erbyn y wal goch. Ond, be ydy gwerth y pwyntiau? Ac ydyn nhw wedi gwneud digon i gipio Tekkers? Wel, ar hyn o bryd, gen i'n syniad faint o bwyntiau gath y tîm glas o fanna, ond ydy'r tîm oren yn mynd i wneud yn well neu'n waith. Heledd, beth ydych chi feddwl? Tra oedden ni'n ailosod y wal yn fanna, oedd y tîm oren yn gweiddi geiriau o gymorth. Be oedden nhw'n ddeud, ac be oedd y tactics maen nhw isio chi wneud? Awo. Just pwyriau. Dyna be oedden nhw'n ddeud? Ie. Ydych chi'n hyderus? Ydy. Aden. Hew, dyn ni barod i fynd. Reit, digon o bwar ta. Ar ôl 3. 1, 2, 3. Dwi'n mynd gyda. O, reit i ganol y wal. O, un allan help, un allan. O, ie, mae'n un allan. O, dwi'n gallu fi at y wal. Dal i fynd. Come on, tîm oren. O, boys. Da iawn help. O, mae hwnna bron allan. Da iawn. O, O'n i'n gan. Get the low pwyriau. Alwch gysel. Fyna un yn hwng iawn yn y top. O, bron. O, da iawn. Jackpot! Cant o bwyntiau i'r tîm oren hefyd. Mae hwnna bron am mynd i fanna. Ar y wal. O, dydy hwnna ddim yn cyfri. Sori. Heledd a Bryn y Môr yn codi'r tempo yn y ffeinal, a 7 o frics yn hedfan allan am ddiweddglo i'r cystadlu. Wel, mi oedd hi'n agos iawn doedd cyn y gêm ola na, ond sgwni be mae'r wal goch di gwneud i'r sgôr. Dwi'n clywed, mae dim ond 15 o bwyntiau sy'n gwahanu'r ddau dîm. Dewch ni ddechrau efo sgôr terfynol Bryn y Môr. 480! Waw! Wel, mae hwnna'n sgôr anferthol. Ond ydy Aberteifi wedi gwneud yn well. Dewch i ni weld, be di'ch sgôr chi? Y sgôr terfynol, Aberteifi'n cipio'r tlws efo 495 pwynt. 480 i Bryn y Môr. A'r capten buddigol, Lloyd, yn ennill pwynt arall. Ond, paid â dathlu eto, mae yna lot o gemau i ddod. Ti'n di ennill eto, Lloyd? Ond dwi yn falch o'n him i Ysgol Bryn y Môr, a dwi'n falch o wedi cael y bathos yn bach. Chwarae da iawn, Hel. Da iawn, Bryn y Môr. Da iawn, Bryn y Môr. Da iawn. Da iawn. Ie, cofiwch hefyd allwch chi wylio Tekkers unrhyw bryd ar S4C Click a BBC iPlayer. Ie, a mae yna glipau exclusif ar y wefan, S4C Cymru/Stwnsh. Dewch nôl i'r stadiwm tro nesaf pan fyna ddau dîm arall yn trio dangos i sgiliau ac yn trio cael ei dwylo ar dlws Tekkers. Tan hynny! Ta!